Nyoe kon neupeugah bunoe tameuhuköm ngon huköm Islam, kon ngon huköm Allah kan? Ya, nabi nyang hana meukawen peue nabi, ya? Keupeue ka tanyong nabi lé bak lôn? Teungoh tapeugah huköm Islam ka tanyong nabi kah? Ka lôn jaweueb, lôn jaweueb ayah. Teunang ayah, ayah teunang. Nabi Isa. Nabi Isa bi. Teunang, lôn jaweueb, lôn jaweueb ayah. Ayah nyang hanjeuet neujaweueb, lôn na, lôn na ayah. Teunang mantong ayah. Nabi Isa bi. Nabi Isa, Nabi Isa. Kira watèe mupok surah roh ku, oh, teungoh deh. Con, hana peue-peue, ka tanyong laju, nyang hanjeuet kujaweueb lé, kujaweueb gurèe. Oh, jih. Meunan. Meunan jih, meunan jih. Lôn pike meunoe ayah kan. Lôn pike ayah meunoe, droeneuh di luwa nanggroe kon neujak nyan, neujak peujuangkan Aceh, rupa jih neujak keureuja ya. Tanyoe sambilan takeureuja, teutap tapeujuang Aceh jih. Oh, kiban cara ayah peujuang inan? Meunyoe kupeugah di sinoe, hanjeuet kupeugah. Ya, hanjeuet tapeugah sinoe. Masalah teknis sinoe. Hana, baroesa na ayah na geukirém peuwakilan, Teungku Mawardi, keunoe bak lôn. Ya, na geukirém. Ilôn meunoe ayah kan? Nyan berarti baroesa sajan lôn, lôn ba meutigom Aceh. Ya. Baroesa Teungku, nyan jeuet neutanyong bak Teungku nyan, bak Teungku Mawardi. Alhamdulillah. Bak nyan jeuet neutanyong. Jadi na lôn ba meusigom Aceh, beliau perwakilan dari ayah. Alhamdulillah. Ya. Meunoe ayah kan, ilôn kan balée lôn ayah kan. Hana nyoe, hana lôn teurimong dana dari pemerintah kan. Cuman lôn lakée bantu bak ayah bék roh péng pemerintah Jawa. Péng bak ayah mantong neukirém keunoe bacut neupeugot balée. Nyan tampi meuh tanyoe dum ka nyan. Nyan meuh tanyoe. Até tacok meuh nyan tapeubloe juk péng pemerintah Jawa nyan cit. Nyan meuh tanyoe mandum nyang ka icue sabe kan, insya Allah singoh pesantren kan, mandum undang-undang gurée-gurée dari Al-Azhar. Al-Azhar tagleng di Aceh singoh watée merdeka kan. Ya. Insya Allah. Ka lheueh meugleng ayah. Al-Azhar ka lheueh takingon di pat saboh tangon lôn ayah, ata Teungku Khairul Basari, Al-Azhar. Amin, amin. Amin ya rabbal alamin. Tenang betul ayah. Ka lheueh takingon di Peukaseng jak aju Al-Azhar, pesantren Al-Azhar, nyan tangon lôn saboh lé tingon lôn geuh nyan. Nyan nan geuh nyan Teungku Khairul Basari. Amin ya Allah. Al-Azhar. Amin, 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 amin. Nyan mandum. Nyan, insya Allah kan, Aceh nyoe akan merdeka, insya Allah. Merdeka, tetap merdeka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hana peue ragu tu. Nyan. Allahu Akbar. Yang penting tanyoe beusaboh até, tujuan dan niet tanyoe. Insya Allah. Lôn bunoe hana sepakat ayah bak ayah teunak-teunak, meusiban neumeusaboh até lôn. Ka beungéh awak nyoe keudroe ayah tu. Meunoe, nyoe sistem neumeusaboh até awak nyoe, ka beungéh awak nyoe ineuk. Ayah bangai, ayah pulan, ayah pulen ikheun. Yuk. Meunoe hana masalah, nyan berarti jih mantong kan. Jadi untuk tapeutupat huköm jih lagée nyan jih. Nyan untuk tapeutrang huköm nyang mulia kan. Nyan le that ulama ureueng. Peugah ipak lam iyup ayah, ayah teupeh ulée, ayah bangai peugah, ayah teungeut. Hana jeuet masalah. Ka ramé that ureueng ka hana lé meusaboh, baroe ka meusaboh até ngon lôn, 1,3K ka meusaboh até ngon lôn ayah. Betul, betul. Ayah kan teumeunak-teumeunak, ka peugah keu droeneuh ka hana lé, ka bicah bri nyoe, ka cre bri nyoe. Kiban cara ayah? Hana masalah, hana masalah. Nyang teunak, teunak aja. Lom lôn peusapat, baroe ka kupeusapat, 1300 droe ka kupeusapat baroe. Ayah, insya Allah. Ka neupeugah nyan ka cre bri ureueng nyoe. Ayah, meuseu kan ayah teumeunak, meuseu ayah ban bak TikTok geuh nyoe, tem teumeunak-teumeunak nyan, ilée cucoe na malée na ayah. Hana kalon cucoe, lôn meunyoe saboh keubanggaan lôn untuk kuteumeunak wajéb ateueh beuna peudong huköm. Masa Saidina Ali geuyue jak lé Rasulullah keudeh bak Ali laju. Ya. Jadi nyan warisan nyan payah tamat lé geutanyoe. Meunan cit ureueng-ureueng Aceh nyang hana jeulaih-jeulaih uroe nyoe watée tapeutrang peukara neuduek nanggroe Aceh merdeka tanyoe, meunyoe le that puta-putie, plah ulée laju, utak plah laju. Man ayah, meunyoe Nabi geuyue jak bak Saidina Ali, am deh pakon ayah hana neuyue jak bak lôn mantong ureueng nyoe? Ya, meunoe. Keupeue neuteunak keudroe nyoe? Nabi hana neuteunak keudroe keu ayah. Nyoe ha, awak Saidina Ali. Bak nyang muda ipan. Nyoe ayah ka tuha mantong ayah teumeunak, am deh ka neuyue jak bak lôn, bak lôn nyang teunak. Lôn beh meuklok meunyoe lôn teumeunak ayah. Meunoe gurée, meunoe, meunoe ayah, gurée. Kutre, kutre teumeunak ayah, tiga. Meunoe gurée. Kan ci neudeungoe lôn teumeunak tiga ayah. Kutre tiga ayah. Bèk teumeunak droen gurée, droen ureueng na ileumèe, droen bèk. Ya, nyan urusan lôn teumeunak. Nyan droen na ileumèe. Jadi, kamu balek itu ayah, ilôn nyang muda, droen ka tuha. Hai droeneuh tuha ileumèe gurèe. Alhamdulillah na neutém buka room lagèe nyoe, na bak tapeugah cerita Aceh Merdeka. Nyoe sangat, sangat mulia lagèe nyoe. Ya, meunyoe na room lagèe nyoe itém buka meumandum, maka leupah göt. Hana trép lé merdeka nyoe. Nyoe beutôi ayah, beutôi memang leupah that göt. Droe mangat inan duek i luwa nanggroe kamoe göt, ka that kali acok lé polisi. Hana, di jih na delik huköm jih, tapeugah-peugah hana masalah. Nyang bèk tanyoe taba fitnah, nyoe hanjeuet. Meunyoe tapeugah untuk merdeka, silakan di jih. Bèk galak-galak. Ayah, na nyoe bak droeneuh, Yah. Kiban gurèe? Ayah, na nyoe bak droeneuh. Hai nyan, hana peureulèe tapeuleumah-peuleumah gurèe. Kon ngon nyan jih. Nyang penting, Ayah. Nyang penting hati dilèe ka iduek, kana merdeka di dalam hati, nyoe nyang penting that nyang mulia, nyoe. Maka aneuk bangsa awak nyoe tapeutang ideologi. Bak ayah hana nyan droeneuh luwa nanggroe, lôn inoe lam nanggroe, inoe teuka jak cok lôn. Kupikir. Insya Allah, insya Allah. Kupikir, ya. Bak ayah, hana tanya. 658 droe ureueng nyang pat ayah. Kalon atra lôn peuleumah nyoe. Bak ayah hana tanya, bak ayah nyang na ngon teumiri petu, ci peuleumah ya. Hana, memang hana dalam nyoe lôn peugah. Iyup na ipai ya, na polisi, na tentara iyup dum. Ilôn geucok peuleumah. Beutôi. Beutôi, dan tentara pun wajéb dideungoe nyoe atra tanyoe peugah nyoe. Karena tentara nyan tinggai walaupun uroe nyoe dikeureuja bak RI, nyan awaknyan mita nafakah. Tapi watèe tabalek singoh, nyan nyang Aceh, woe u Aceh teutap jih. Nyan meunan cara. Nyan cara politik. Kon na peureulèe tapeugah peumusohan ngon polisi. Peurtama tanyoe bansa Aceh, di lôn kadang-kadang na aneuk keumuen ku tentara. Kayèe gaya, kayèe. Kon tujuan ayah jak u luwa keupeue? Peue ayah plueng teuyo ni Aceh kiban? Ayah na aneuk keumuen tentara? Na dikeureuja baik-baik na. Hana geuteunak ayah. Hai mai dia kada hana peureulèe tateunak jih. Nyoe nyang tapeugah nyoe institusi. Institusi negara. Meulintèe ayah na nyang polisi. Kam celok boleh saya kau. Nyan ban. Jadi nyoe nyang penting ilèe ya. Meunoe ayah kan aneuk ayah na nyang meukawen ngon polisi ataupun ngon tentara. Mana? Kalau na, mak ke oh ma. Assalamualaikum, ayah. Hai, yo, cit ayah enteuk kon aneuk dipajoh lé awak pemerintah. Ya, ayah, nyan, Teungku Imam Bukhari lakèe meu'ah bak ayah. Assalamualaikum, ayah. Neujaweueb saleuem Teungku Bukhari lé. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lakèe meu'ah lé Teungku Imam. Lahé batén ayah beuh, kadang bunoe ka meukreuh-kreuh su bak debat beuh. Oh, nyan hana masalah, hana itamong lam até gurèe, hana itamong lam até. Lôn teutap rujuk kepada ileumèe nyang göt, nyang mulia. Oke, berarti meunyoe hana beungèh, alhamdulillah ayah kan. Sikrek teuk ayah lôn tanyong. Ka, bunoe ayah meunarik kan, masalah peumerdeka nanggroe kan ayah. Nyoe lôn ka sepakat. Ka. Pertanyaan jih ayah, peue tapeumerdeka nanggroe ilèe atau tapeumerdeka droe teuh daripada apui neuraka? Bèk ilèe, bunoe ka lheueh kumeudoa bunoe Teungku Imum. Bunoe ka lheueh doa bunoe, cara merdeka nanggroe bunoe ka lheueh. Ayah kan? Ya, meunan. Doa ka lheueh bunoe. Nyan lagak dah pertanyaan nyan. Soe awai tapeumerdeka nanggroe ngon tapeumerdeka droe? Kan bèk lé neutanyong nyan, droeneuh nyang keu nyan aku peugah. Hana peue-peue, hana peue-peue, hana peue-peue. Meunyoe hai lôn jaweueb, geujaweueb gurèe, lôn cuba jaweueb. Ya, betul, ya. Insya Allah. Silakan, ya, silakan. Ya, ya, jadi meunoe. Geukheun dalam Al-Quran, dalam saboh ayat, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Sadaqallahul azim. Ya, meunan kan? Watèe kana atra nyan lam diri droe teuh maséng-maséng dan keuluwarga teuh, maka atra jih ka mudah mantong. Ya. Ka mudah mantong lah, tinggai. Luar biasa. Ya, jadi harus tanyoe berpedoman keudeh. Tapi meunyoe tapeumerdeka nanggroe deungon tujuan keuadilan, karena nyoe icue minyeuk tanyoe deumbeuet, nyan kon karena Allah. Nyan meupadong. Jadi tanyoe peudong huköm Allah. Nyan jih dasar jih. Nyang meunan nyang mulia. Ya, beutôi. Cocok, cocok, ya. Bunoe lam doa lôn na cit lôn peugah nyan, ya, ha? Ya, ya. Toh saboh huköm Allah nyang meusti tapeudong, ya. Salah saboh jih meusti huköm Allah nyang meusti tapeudong, ya, teh. Toh, contoh. Salah saboh nyang peurtama untuk geutanyoe ilée amar ma'ruf nahi mungkar. Peubuet suroh, peujiôh teugah larangan Allah bék takeureuja, ka gét mandum. Nyoe ka gét mandum dari tanyoe dan keuluwarga tanyoe sesuai deungon ayat nyang tabaca saat nyoe. Nyan. Nyang keudua, peurtanyaan droeneuh Imam Bukhari meunyangkot deungon negara nyoe peumimpin. Nyan, peumimpin cukup that peunteng. Bék na peumimpin nyang zalem. Nyan, nyang mencampurkan antara haleue dan hareuem. Nyoe zalem. Pertanyaan jih, Ayah. Pertanyaan jih, meunyo ka neupeugah pemimpin nyang zalem. Pemimpin nyan lahé dari pane, Ayah? Pemimpin lahé dari rakyat. Dari rakyat. Ka, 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 oke, oke, oke. Dari rakyat. Berarti pemimpin lahé dari rakyat. Boleh saja enteuk pemimpin nyan droeneuh, Ayah, kan nyo? Boleh saja, soe tuoh lé. Na kriteria, na kriteria, gurée. Na kriteria yang dia memang benar-benar paham tentang ilmu, na disiplin ilmu dan disiplin negara. Sesuai dengan ahlinya, gurée, kan? Ya, betul, cocok. Ya, maka meunyoe hana sesuai dengan ahlinya, tunggulah kehancuran, kan nyo, gurée? Ya, ya meunan. Man lagée lôn, hana muphom peukara keuwangan, teuato nyan keu leuweuet reuloh. Nyan ban jadi imum nyoe, imum nyang beutôi muphom peukara nyan. Berarti meunyoe pemimpin lahé dari rakyat, nyang peureulée tabenahi uroe nyoe peue, Ayah? Uroe nyoe nyang peureulée tabenahi pendidikan, ilmu. Pendidikan nasional negara Aceh, kan ya, Ayah? Jeulaih, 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 dah. Ya. Karena kaedah nanggroe Aceh hanjeuet meuparti, kan, Ayah? Beutôi, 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 beutôi. Ya, nah, ya, namun, inan, Ayah, yang peureulée tabenahi adalah bangsa, Ayah, ya. Jeulaih, jeulaih, jeulaih. Yaitu tapeutamong ideologi ataupun tabri pendidikan nasional negara Aceh. Jeulaih, jeulaih. Jeulaih, jeulaih. Inan pendidikan nasional negara Aceh, ya. Ya, iman, Islam, tauhid, makrifat. Ha, iman, Islam, tauhid, makrifat meunyoe meusapat geukheun agama. Ka meunan, Ayah? Agama. Betul. Karena ketika geutanyoe berbicara tentang Aceh, Ayah, hanjeuet lepas daripada negara Aceh. Aceh. Hanjeuet lepas daripada hukum agama. Jeulaih, jeulaih. Nah, kembali kepada konsep awai, yaitu pemimpin zahir, lahirnya pemimpin dari rakyat. Man meunyoe uroe nyoe lé geutanyoe, Ayah, hana tabenahi rakyat lé. Hana tabri pendidikan nasional negara Aceh kepada bangsa dan kesadaran pada diri bangsa itu masing-masing. Apakah bisa zahir pemimpin yang sebagaimana yang ka lheueh tanyoe rasa baroekon, sebagaimana yang ka lheueh diperjuangkan lé Paduka Yang Mulia Tengku Haji Muhammad Hasan di Tiro? Beutôi, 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 beutôi. Han lahé, Ayah, kan, ya? Han lahé, ileumèe jih. Karena bagi lôn, Ayah, bagi lôn, Ayah, Tengku Hasan Muhammad di Tiro nyoe nakeuh wali hawariyun, kon wali nanggroe mantong. Tapi wali Allah. Bagi lôn, Ayah. Nyang bagi ureueng laén hom. Jeulaih, jeulaih, jeulaih. Ha? Ha, wali peue? Wali hawariyun. Bagi lôn. Karena pakon? Bahasa daripada Paduka Yang Mulia Tengku Hasan Muhammad di Tiro itu dithèe lé donya. Ideungoe lé donya. Pakon uroe nyoe na bangsa Aceh, ka jeuet keu gubernur, ka jeuet keu ini, ka jeuet keu itu, ka jeuet profesor, ijak bak kantô BPBB droe seupôt. Droe contoh, Nasir Usman, Gurée Rahman, Batiar Abdullah, ya kan, Bang Hanif, ha, Bang Bukhari, ban nyan Bang Fajri, ban nyan Bang, ya, peue kheun Ismail, soe kheun, Ali, ya, Insinyur Asnawi Ali, ban nyan, soe lom, Agus Wandi. Nyan mereka itu, karena tidak punya karakter kesadaran pada dirinya. Mereka-mereka yang berjuang belum ada dapat merdeka pada dirinya. Maka tidak bisa mereka memerdekakan negara. Peureulée merdeka nanggroe, woe keunoe Aceh, bi kesadaran bak bangsa Aceh. Peutamong agama di dalam tiep-tiep hati nurani bangsa Aceh uroe nyoe. Karena aco that ka bangsa Aceh, kiban taneuk peumerdeka nanggroe bangsa anjo. Huköm bunoe hana jipeudong pada diri droe. Kiban keuneuk peudong huköm daulat Allah di ateueh nanggroe. Bacut gurée. Ya, silakan. Bacut. Peukara tanyoe nanggung peukara ureuëng nyan hana mampu na gurée seubut. Nyoe pernyataan, mohon koreksi gurée, pernyataan nyang keliru gurée. Sebab meunoe, ilôn ayah meunoe, kon ngon ayah lôn peugah ba. Cit tanyong bak Bang Hanif, na peugah ba? Tanyong bak Bang Nasir, na peugah ba? Neutanyong bak Bang Fajri, na peugah ba? Neutanyong bak ayah Bahtiar Abdullah, na peugah ba? Neutanyong bak Asnawi Ali, na peugah ba? Neutanyong bak Utoh, na peugah ba? Lôn nyoe bulée dada ayah. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Lôn nyoe si bulée dada. Teungku Mawardi dari Malaysia neukirém lewat droeneuh, lôn jak meurumpok inoe di Aceh. Lôn hana lôn teuk di Aceh meusihah pih ayah. Beutôi, beutôi. Thôn 98 lôn kutamong GAM sampoe uroe nyoe lôn mantong tinggai di Aceh. Dan lôn siap memperjuangkan Aceh, tetapi melalui agama ayah. Kon melalui perang, kon melalui ini itu segala macam hana. Beutôi, cit nyan tujuan nyoe. Uroe nyoe peureulée tanom kesadaran, kesadaran diri untuk bagaimana cara benar-benar menghambakan diri kepada Allah, karena lakée Aceh nyoe bak Allah, ayah. Karena nanggroe nyoe minyeuk nyan, méuh nyan kon ata bansa Aceh, ya, ata Allah. Bacut gurée, bacut gurée. Ata Allah, ayah. Ata Allah. Beutôi, mandum ata Allah, mandum ata Allah. Ya. Nah, maka jih oleh karena nyan ayah, tanamkan kesadaran bak hati bansa Aceh mandum, masing-masing, inan keuh baru dapat lé geutanyoe mengerti konsep untuk tacok saboh kemerdekaan ayah. Beutôi, beutôi. Nyan hana bantah, hana bantah gurée, hana bantah. Nyang di dalam nanggroe peukara ideologi dan pendidikan nyan jika urusan gurée. Peukara urusan politik di sideh nyang teungoh geupeujak lé peureuté Teungku Nasir, lé Teungku Fajri, lé peureuté Teungku Arif Fadilah, nyan geupeujak laju. Jadi nyoe tabagi-bagi tugaih nyang mulia. Jadi tanyoe nyoe tujuan tanyoe jih keudeh meunoe. Nyan ban. Umpama jih lôn kuadong keu imum. Ya, nyoe peukara contoh. Lôn didong keu imum, paséh lôn hana paih. Pakriban kudong keu imum, maka peureulée keupaséhan ka, bacaan nyang jih. Nyan na, makanya na bideueng droe maséng-maséng nyang mulia ka. Jadi uroe nyoe tanyoe saling bahu-membahu ka. Ya, insya Allah. Insya Allah. Tanyoe bahu-membahu ayah. Bacut treuk kupeugah gurée. Bacut treuk kupeugah gurée. Beu treuk. Beu treuk gurée. Uroe nyoe ka lheueh tapeucaya barokon. Ya, Zaini Abdullah cukup meusyeuhu nan. Ya, Onian Malik Mahmud. Ureuëng-ureuëng nyoe ureuëng di barisan depan. Meunyoe bak berjamaah di barisan depan, ureuëng-ureuëng geupeucaya lé wali. Teutapi peue keujadian nyang mulia, nyang beukara hana iéleumé. Nyoe kukait deungon iéleumé, hana istiqamah, ya, hana teugoh peundirian. Bak meja perundingan menyerah. Kon damé nyan. Nyan. Kon damé nyan, menyerah dan RI sendiri diakui. Ha, delegasi Aceh Merdeka ka menyerah mandum. Maka berakhir dengan koh beudé. Maka hana lôn peusalah teuntera. Teuntera nyoe tundok kepada pimpinan. Pimpinan nyoe nyang peumenyerah. Meunan, sama limong droe ureuëng meunoe. Nyoe keuh ka 20 thon uroe nyoe. Nyoe, tapeutrang bak rakyat. Man, ayah, selama 20 thon nyoe ho barokon ayah? Selama 20 thon nyoe, tanyoe mantong taponitor, takalon. Takalon, peue nyoe nyang meujanji 20, 30, 70 nyan. Tapi taeu uroe nyoe hana, cuman tujuan hun. Sementara ka tateupeue ayah, thon 2006, nyan ka dirombak mandum undang-undang yang bertentangan dengan undang-undang yang telah diperjanjikan di dalam Memorandum of Understanding Republik Indonesia dan Aceh Government, ayah. Bahkan tidak bergerak dari thon 2006 nyan, ayah. Jadi, meunyoe undang-undang nyan meumandum di dalam bingkai, dalam bingkai NKRI. Kan bela ya, bunoe bercerita tentang awak droeneuh nasabah untuk realisasi tentang undang-undang, yaitu 70 30. Oke, kita terima. Tetapi thon 2006, nyan ka diubah, ayah. Ho ayah barokon. Mulai thon 2006. Hana diubah. Baru ayah berbicara itu, gitu loh. Meunoe gurée, uroe nyoe tanyoe hana berbicara di dalam MOU nyan, nyan jika kon meumandum. Kan bunoe nyang ayah peugah adalah, droeneuh barokon neupreh peukara 70 30. Kan nyan nyang neupreh droeneuh. Barokon rakyat Aceh nyang ka dimeujanji lé ureuëng nyoe meumandum dikalon, dikalon. Teunyata uroe nyoe leubeh anco. Nyan ban. Meunyoe daripada ureuëng-ureuëng nyang hana teurimong peurdamaian nyoe cukup that ramé. Jadi hana bantah-meubantah lam hai nyoe. Ya, malah na nyang bantah beurakhé deungon peumbunohan. Nyoe beuneupeue, baik di dalam nanggroe na nyang bantah. Nyan, mah hana peureulée tapeujeulaskan bak media, tapi lam até geutanyoe jeuet tajaweueb. Nyan nyang peureulée lôn tanyong, Ayah. Bukan itu. Kan Aceh kan ka 20 thon perdamaian, Ayah. Kan nyoe nyang peureulée tanyong. Kan nyoe? Beutôi kan? Aceh 20 thon ka perdamaian. Barokon Ayah ho. Meunyoe bak lôn kon damé, meunyeurah. Ka oke, Aceh 20 thon ka meunyeurah, Ayah. Jeuet lôn cok kutip bahasa droen, lôn garis bawahi bahasa droen, Ayah. Aceh nyoe ka 20 thon meunyeurah. Ayah barokon ho. Pakon uroe nyoe baru Ayah teukeujot untuk peusadar bansa. Ayah, 20 thon nyan saboh generasi, Ayah. Jelas, jelas, jelas. Nah, jadi bukan waktu yang singkat 20 tahun itu, Ayah. Nyan peureulée keuneuk peugah bak Ayah. Betul. Nah, barokon Ayah ho meunan tu. Na lôn, na lôn, lôn hana lôn seuk Ayah meuseujingkai lôn lam nanggroe. Dan lôn kuat peugah aca, neudeungoe lé lôn peugah. Ya. Lôn padum boh nanggroe na neuyak peugah hubungan bilateral, Ayah. Lôn hana lôn peugah, hana keubijakan dari dalam ketua. Hana keubijakan bak lôn. Ya, karena lôn kon sidroe peumimpin, gurée. Meunan. Lôn kon sidroe peumimpin cit, Ayah, lôn bansa Aceh bunoe. Pakon cit watée neuok-ok bunoe, watée neupeugah bunoe, seolah-olah ureuëng di Aceh nyoe ureuëng bangai mandum, seolah-olah ureuëng di Aceh han tem beujuang lé. Seolah-olah ureuëng di Aceh ka geumeuhuköm ngon huköm nyan. Hana lé geumeuhuköm ngon huköm Allah. Ayah, lôn bak paspor, Ayah. Neukalon, Ayah. Neukalon lé lôn peugah. Nyoe bak paspor lôn, Ayah. Nyoe paspor lôn, Ayah. Nyoe hana si paspor awai nyang ka maté. Nyoe paspor nyoe, Ayah, ha? Nyoe paspor baru, Ayah. Ha? Nyan, Ayah. Nyan, padum boh nanggroe, Ayah, ka lôn tamong? Neukalon, Ayah. Padum boh nanggroe, Ayah, ka lôn tamong? Beutôi, beutôi. Nyoe paspor, nyan, jadi meunoe, Ayah. Jadi meunoe, berbicara tentang nyan, tanyoe beu ék tatanggung jaweueb. Ketika kita yang berbicara tentang Aceh Merdeka, Ayah, na tingkat pola pikir droen tentang kemerdekaan Aceh. Na tingkat ileumé droen tentang kemerdekaan Aceh, Ayah. Ditanyoe. Tulông siat, Ayah. Bunoe droen ka lôn ucap lôn. Lôn teurimong bahwa lôn munafék, lôn kafé, lôn hana lôn meuhuköm deungon huköm Allah. Lôn teurimong bunoe, Ayah. Jeuet. Lôn ka lôn teurimong bunoe. Lôn teurimong, lôn teurimong. Nyoe inoe lôn jaweueb. Ya, jroh that. Nyoe lagée nyoe diskusi nyang lôn harab. Ilôn dak jeuet nyoe lagée nyoe peurtanyaan nyang peureulée. Nyan. Jadi lôn peugah, lôn posisi anggota masyarakat sebagai rakyat. Jadi rakyat Aceh nyoe mempunyai hak yang sama untuk bercerita. Nyoe gurée. Nah, di saat pemimpin-pemimpin nyang dong dikeue meunoe ka menyalahi daripada aturan dan undang-undang, hak tapeugah aja nyoe, keu soai diterima ngon hak nyan peukara nyang keudua. Ya, qulil haq walau kana murran. Nyoe bék apa-apa, bék apa-apa nyoe. Nyoe bék apa-apa. Bék apa-apa. Kan pertanyaan lôn bunoe, ya. Bék apa-apa, gurée. Nyoe lakée meu'ah ulée. Jaroe watée ulée. Nyoe jaroe lôn watée ulée lakée meu'ah. Nyoe. Bék apa-apa. Nyoe keuh antara Islam deungon munafék hana jiôh. Antara jaroe wie ngon jaroe uneuen. Toe jih tanyoe. Betul. Nyan. Jadi, ibarat bék jaroe uneuen jaroe wie, Ayah. Mata itam mata putéh ju. Oh, leubeh jeulaih lom. Leubeh jeulaih. Jadi, bunoe Ayah kan, Teungku Fakir geutanyong bunoe, Ayah jaweueb. Ha, kan? Di Teungku Fakir kan meusiha hana geusé, kan? Hana geutanyong lé Teungku Fakir. Dan nyan lôn lam peugöt hubungan bilateral, Ayah, dengan mufti-mufti negara mandum, Ayah. Nyan, Ayah, mufti negara mandum, Ayah. Ha, lôn peugöt. Ilôn secara Islam, kon secara kafé, Ayah, lôn peujuangkan agama nyoe, nanggroe nyoe secara Islam. Kon kuat lakée bak PBB, Ayah. Tapi kuat meureumpok seluruh mufti-mufti kerajaan ataupun negara-negara Islam yang na di Indonesia. Oh, di donya nyoe. Jroh dak, jroh, jroh. Nyan kan ilôn foto kan? Hana salah. Kan? Jroh. Nyan kan. Nah, maka jih lôn tanyong bunoe bak Ayah. Ayah bunoe berbicara tentang kemerdekaan Aceh, na nyang ka Ayah peulaku? Ya. Di lôn nyang ka lôn peulaku, mampu lôn peugah mantong. Ya, lôn peugah, peugah. Peugah aneuk miet jeuet tiong pih jeuet peugah, Yah. Oh, hanjeuet bahasa lagèe nyan, gurèe. Nyan lôn koreksi. Meunyoe peugah, Ayah, tiong pih jeuet dipeugah. Ureueng nyan siap droeneuh teurimong lôn, Ayah. Siap droeneuh teurimong lôn keunan bak droeneuh, Ayah. Bah lôn peubeuet awak droeneuh mandum teuntang Aceh Merdeka jeuet. Nah, hanjeuet, gurèe, nyan meunoe. Inyoe tabagi tugaih maséng-maséng. Na nyang peureulèe tapeugah, na nyang peureulèe tapeugah. Droeneuh mangat mudah raseuki neucok silop inan neupeugah di Aceh Merdeka. Ilôn inoe teucok lubô-lubô ku bak Merdeka Aceh. Lôn ureueng susah. Susah, lôn ureueng susah, hana seunang, hana seunang. Lôn ureueng susah, tapi wajéb peugah tanyoe. Ya, wajéb. Ayah, ilôn lôn tem meujuang lom, Ayah. Neukirém péng, Ayah, 14 beudé sikrek. Nyan hana peureulèe tajaweueb peurtanyaan droe. Lakèe idin lah, Bi, beuh. Lakèe idin, beuh. Gèt, Teungku Agam Malaka, gèt. Nyoe lakèe meu'ah Teungku Agam Malaka, nyoe laén judul bacut malam, beuh. Ya, ya. Di bunoe ka lôn peugah haba bacut ngon gurèe teuma ka ayah pih teuga that. Ka jeuet. Nyoe, bèk lé, ka sép ayah lé siat. Ka na pernah Teungku, kan? Jok mi. Hana peue bah laén malam singoh mantong, Teungku. Hana peue, laju laju, singoh kadang hana meurumpok. Hana peue, peugah aju abang ayah. Nyan keu ayah pih neujé ju siat, nyan sang hana bèrèh sagai ju. Meudeh kan malam nyoe na mualaf meudua droe teuk kan. Ci peugah aju. Laju nama Abi, Assalamualaikum. Bèk jauh, bèk ka treun ilèe hai. Tang nyoe peureuté lok leugong jih hana muphom sapeue. Nyan kalon ayah neuh kan, kan lom keu gob. Nyoe kan peusaboh umat lagèe nyan ayah, kan peusaboh bansa lagèe nyan. Nyan peucre-bre bansa ayah nyan. Kan lagèe nyan cara peusaboh bansa ayah. Ilôn kan lôn meurunoe mandum ileumèe 28 boh buku wali lôn baca ayah. 28 boh buku wali. Nyang geukarang lé wali, nyan mulai pada Sumatera milék siapa, ban nyan Su'e Jawa, ha? Ban nyan peugeukeun Aceh bak mata donya. Mandum lôn baca buku-buku wali, ayah. Lôn pelajari kiban politik wali di luwa nanggroe. Pakon wali jeuet bersama dengan Libya, dengan Muhammad Gaddafi. Lôn pelajari mandum, ayah. Alhamdulillah. Tapi lôn han lôn seu, ayah. Lôn teubiet tamong cit bak Kromi, bak Kodim, ayah, awai. Beutôi. Saban jih. Di saban jih. Di lôn, lôn teubiet tamong jih. Jadi saban geutanyoe. Ha, maka lôn hana lôn kan peubuet luwa nanggroe, meunyoe droeneuh teubiet tamong bak Kodim. Na, lôn teubiet tamong jih, barokon watèe konflik lôn na jih nanggroe. Lôn kujak u nanggroe u luwa, kujak u Malaya. Kan beda, beda. Masa konflik droeneuh pajan, pat droeneuh? 2014 lôn na di gampông, Yang Mulia. Ha. Lôn na i nanggroe. Peugah watèe lôn peugah Memorandum of Understanding, last Memorandum of Understanding untuk peuseulamat Aceh, hana droeneuh. Berarti droeneuh teumasok, meu'ah gurèe, teumasok ureueng nyang banjô Aceh Merdeka, nyang peumenyerah perjuangan lam NKRI. Nyoe ka jeulaih. Ayah, watèe masa operasi teureubèe jeuem pat, Ayah? Bèk ka tanyong nyan, droe ka na lahé lom, muda that mantong. Ka lahé gobnyan, Ayah. Ilôn di sagoe bak wilayah gobnyan, Ayah, tinggai. Aneuk manyak that mantong ku wajah. Dak na. Memang aneuk miet, leubeh aneuk miet dari lôn, Ayah. Muphom nyan. Tapi kan aneuk miet, leubeh aneuk miet dari lôn. Udép, lah tanyoe udép lam masa jaring merah. Makanya meunoe, Ayah, soe göt umu aneuk miet tapi akai mu tuha, soe göt ureueng ka tuha akai mu aneuk miet, soe göt? Hai, nyang peurtama, jih kan beuna adab tanyoe, nyan lagèe droe keu teumanyong hana adab, keulidèe mé keucap. Oh, meunan, Ayah. Nyoe nyang meunan. Nyan, bah. Meunoe, Ayah, Ayah, lôn tanyong biôh, Ayah, bak Ayah. Gèt, malam nyoe taseumeubeuet peue. Nyang hai lôn jaweueb, jaweueb gurèe. Meunoe, Ayah, meunyoe taneuk meurdeka payah neuwoe keunoe u Aceh lé Ayah, man hanjeuet inan tapeumeurdeka, Ayah. Oh, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan, kon lagèe nyan. Kon lagèe nyan jih. Na ureueng tugaih di luwa. Ayah, Ayah, ka trôk polisi, Ayah, ka trôk polisi, Ayah. Ka trôk polisi, ka trôk polisi, Ayah. Ayah, Ayah, ka trôk polisi, Ayah. Hana masalah, gurèe. Nyoe. Hana masalah. Nyoe rumoh lôn ijak, Ayah, rumoh lôn. Rumoh lôn, Ayah, ijak. Rumoh lôn ijak, Ayah, rumoh lôn. Kon, ka hana peureulèe teumakot tanyoe. Tanyoe teumakot keupada Allah. Kiban neupeugah gurèe haba droeneuh. Ha. Takot, bèk takot tanyoe keupada makhluk. Ha. Meunyoe bèk takot keupada makhluk, Ayah peubuet keunan u luwa nanggroe ma? Hai lôn kon kujak mita raseuki. Ya, Aceh kon dum dalam nanggroe. Meunoe, Ayah, bacut. Ayah. Kana droeneuh. Meunoe, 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 Ayah. Nyang peureulèe tapeugah keu taneuk puwoe lom maruah Aceh. Jadi, meunyoe tanyoe di luwa nanggroe Aceh, kiban cara taneuk puwoe, Ayah? Hai di dalam, di luwa nanggroe, tapeugah-peugah haji tanyoe. Hanjeuet meunan, Ayah, meunyoe kheun indatu lôn, meunyoe tapeuneuk peudong saboh huköm inoe di nanggroe teuh harôh tawoe lam nanggroe, Ayah, nyan kheun indatu lôn. Singoh akan tawoe bak saboh watèe mandum tawoe. Ayah, hanjeuet singoh-singoh, jih hanjeuet sang-sang, Ayah, beutôi-beutôi, Ayah. Oh kon, nyan jih kon lagèe. Nyang neupeugah iroe neuh kon beubeutôi-beutôi tanyoe, Ayah. Ayah, ayah, iroe neupeusalah kamoe, seubeuna jih bèk kamoe neupeusalah, Ayah. Peubuet peujuangan nyoe, nyoe deungoe lé lôn peugah. Peubuet peujuangan nyoe kon lagèe peumikeran awak droe keuh. Ya. Ayah bèk neupeusalah kamoe, ayah neupeusalah Daud Beureueh mantong. Daud Beureueh neupeusalah, keupeue na peusalah kamoe? Ya. Awak-awak droe keuh awak justru karena menghambat perjuangan Aceh Merdeka nyoe, nyoe seperti teungku-teungku dayah nyoe, teungku-teungku. Deungoe lé lôn peugah, Ayah bacut. Nyang peunikah ayah jameun peue teungku dayah? Hana lam nanggroe, Ayah. Berarti sulet droeneuh, Ayah. Hana lam nanggroe droeneuh peugah ba. Hana mungken lam nanggroe. Bila pun deungoe lé lôn peugah. Nyoe meunoe, Ayah. Nyoe meunoe. Nyoe deungoe lôn peugah haba siat, ateueh neupeugah haba droeneuh. Jeuet, jeuet, lanjutkan. Jeuet lôn peugah. Ya. Nyoe kheun nèk lôn bak lôn, meunyoe taneuk peudong rumoh, kan rumoh geutanyoe tanyoe po. Meunyoe tanyoe hana po inan kan hana taeu siban taneuk peudong, siban jipeudong. Hana tateu'oh siban jipeudong, hana tanyoe inan teumpat. Kiban cara neuk peudong? Meunyoe ka inan di teumpat di tanyoe ka tateu'oh pat meuiseuk, pat hana paih, ka tateupat nyan, Ayah. Meunyoe hana tanyoe di teumpat, hanjeuet tapeupah. Neu, Ayah, kon nyang beutôi, nyang beutôi-beutôi berjuang, Ayah. Awak Palestin, meusiha hai teuk neu. Iya, Ayah, mang keutum ka gadoh. Heuh, tagawa Ayah tu. Fakir Ilmu ka trok polisi rumoh. Iro peue lom, Ayah? Mangat neuduek-duek wèk-wèk ki keunan droeneuh. Tanggapi Teungku Amrizal lé beuh. Jeuet. Jadi, tanyoe tapeugah peujuangan nyoe kon meusti tapeusaho droe di dalam nanggroe lagèe droe maksud, kon meunan. Tanyoe tujuan beusaho dalam nanggroe pun neupeubeuet laju ureueng lé droeneuh, di dalam nanggroe pih peureulèe dukungan, peureulèe geupeujak buet. Droeneuh di luwa nanggroe, droeneuh di luwa nanggroe na mita raseuki keu droeneuh untuk peuudép inong peurumoh droeneuh. Meunan. Mamandum tanyoe peureulèe, dak tamita raseuki cit watèe peureulèe kamoe, nyoe peureulèe kamoe deungon meupeugah rapat ni tu, neukirém beulanja bacut, takirém. Oh, nyoe kamoe rencana neuk peuduek rapat nyoe. Kiban kupike tapeuduek rapat? Kon droe keuh ka lakèe rapat droe lôn tiep uroe kupeuduek rapat. Oh, beutôi. Kirém, kirém, kirém beulanja bacut, kirém beulanja bacut, ya. Tiep uroe lôn peusaboh bansa. Sini tanyong bak ureueng nyoe mandum. Kon nyang penting kelompok menyerah bak MoU jih lakèe bak panglima jih. Hana, hana menyerah kamoe, ya, hana menyerah. Soe nyang ka menyerah? Kali dah peugah bunoe, soe nyang menyerah? Oh. Hai nyang meunoe geupeugah draft lé Abi. Di Abi nyang dudoe ka mubalek. Kon draft, kon draft. Nyoe berbicara tentang untuk menolak MoU. Droeneuh ho watèe tulak MoU uroe nyan? Thôn padum nyan? Peugah nyoe. Thôn padum man tulak? 2008, 2008, 2008. Thôn 2008. 2008. Lôn peuék bendera di inoe Langsa, 6 buleuen lôn peuék bendera hana lôn beutôi-beutôi. Beutôi, beutôi. Ban nyan lôn peuék bendera ideh di Lam Beuneurut. Upacara tolak MoU. Ho droeneuh? Hana ho droeneuh? Hana, mama pane na roh lôn meumandum lôn man. Tanyoe kon na peran maséng-maséng. Pane na peran droeneuh pat? Bak peue peran droeneuh? Pane na roh lôn. Lôn bagian OO lôn. Beutôi. Oh, ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Nyoe pane na. Peue Aceh nyoe? Kamoe ho, Ayah. Ayah, lôn kamoe ho tujuan droeneuh, droeneuh kali neupeugah tanyoe ti bagian OO. Berarti kamoe ho, maka jih neuplueng keudeh u Malaysia. Aceh nyan dah lôn. Peue atra lôn aneuk miet, Ayah. Aneuk miet, lôn aneuk miet, tapi amanah indatu ku inoe di Aceh. Peue atra ayah lôn nyan Aceh nyan sidroe ku. Ayah, ayah, ayah. Ayah. Kana. Meunan, Ayah. Kon meunan, Ayah. Nyang peureulèe nyoe, nyoe ku payah kujaweueb tadi nyan, bahasa droeneuh. Bahasa droeneuh payah kujaweueb nyan. Neudeungoe ilèe, kon meunan neujaweueb, neudeungoe ilèe. Nanti ka teuh jaweueb. Baru kujaweueb lagèe nyan. Pat droe keuh, nyan bahasa. Nyan hanjeuet teumanyong bahasa nyan. Oh, salah. Oh, salah lôn ti ayah tanyoe, salah. Lôn memang salah, makanya ka adoe utak ka adoe na ngon ileumèe Pancasila. Nah, saboh pertanyaan lôn, Ayah. Pertanyaan lôn, Ayah. Nyan droe neucok, oh, ya. Neucok bintang beliau nyan. Ayah, peureumeun awak nyoe. Ayah, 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 perbatasan Aceh na, ya. Beutrang jih peugah. Beutrang jih nyang peugah haba. Taneucok Aceh, taneucok Aceh, perbatasan Aceh na, ya. Meujaluk-jaluk, meujaluk-jaluk. Hanjeuet lagèe nyan tiga kali. Perbatasan Aceh na, ya. Perbatasan Aceh na, taneucok Aceh. Bèk ka tanyong perbatasan Aceh. Ubena jajahan Sultan Iskandar Muda. Ubena jajahan Sultan Iskandar Muda nyan batas Aceh mandum. Meunyoe rot selatan, na batas jih, ya? Bèk ka tanyong hana la droe keuh hana ka ileumèe. Hana ileumèe droe keuh. Hana ileumèe maka jih kutanyong, ya. Meunyoe na ileumèe hana kutanyong, nyoe lantaran hana ileumèe. Bèk ka tanyong, lôn hana lôn. Ya Allah. Hana lôn layani nyan pertanyaan. Nyan, lôn peugah laju. Ka lheueh lôn jaweueb, ubena jajahan, bekas jajahan Sultan Iskandar Muda, nyan woe u Aceh mandum. Na muphom? Bujet, bujet, Ayah, jeuet, jeuet, jeuet. Inoe, Ayah, kan? Kan nyang lôn peugah na muphom, ka bibèk ka, muphom, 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 muphom. Muphom, muphom. Bèk hék kèe bi pendidikan malam nyoe, ka peugah ma-ma keu nyoe, nyoe, nyoe. Beutôi, Ayah, beutôi. Meunoe, Ayah, kan? Bunoe geutanyoe talakèe merdeka, kan? Tapeumerdeka. Biasa nyang peumerdeka-peumerdeka lamiet gurèe Pakir? Tapeumerdeka lamiet. Man Aceh nyoe, nyoe lamiet, Ayah? Memang beudewa droe keuh ka abéh jeuet keu lamiet Jawa. Oh, berarti kamoe kaum peumerdeka Aceh, peumerdeka droe meuh. Ya, beutôi. Ngon Allah tanyoe jeuet keu lamiet Allah, nyan bak donya jeuet keu lamiet Jawa. Ka lagèe nyang geupeugah wali peulop. Abi, lôn lakèe idin lé Abi, tiap Abi na hai bacut. Ka jeuet, ka asai ka talo cok langkah laju keudeh. Nyan ban. Makanya yang penting merdeka, ya. Yang penting merdeka, ya. Merdeka yang penting. Nyan ileumèe nyang kubri malam nyoe beumanfaat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mantong, Ayah, bèk peugah-peugah mantong, Ayah, Ayah. Bèk peugah-peugah mantong, Ayah. Peubuet, Ayah. Ya, beuh. Lôn, Ayah, nyang peugah lôn, kalau watèe peubuet, nyoe watèe tapeugah, tapeugah lé. Watèe peubuet hana peugah lé. Beutôi, nyang penting, Ayah, cuman Ayah kan, Ayah ciri-ciri munafék padum, Ayah? Hai, peue ciri munafék ka jeulaih nyan, beutôi lagèe droe keuh. Ka peugah Aceh merdeka, tapi buet Pancasila, nyan munafék. Oh, meunan. Ha. Balek lagèe nyan cit droeneuh, Ayah, ha? Nyang meunan cara. Jadi, ka lheueh hana meucéh lagèe nyang ka geutuléh deh. Hana sesuai haba ngon buet. Oh, nyoe. Nyang ka cukup luwah. Ha, nyan ka cocok kan? Hana sesuai. Haba. Nyang keu munafék hana sesuai haba ngon buet. Na muphom, Teungku Abi Ceria? Muphom. Na muphom. Muphom. Ha, na muphom? Ha. Muphom. Ya, hana sesuai haba ngon buet. Hana sesuai haba ngon ngon buet. Ngon buet. Buet. Ya, nyang ka buet. Munafék. Tanda munafék. Munafék. Nyang berarti saban lagèe taéh lam ayôn nyan, ka rhot droe-droe dah putôh taloh. Memenuhi nama nyang ka keunong nyan. Mantong mudah that sebenarnya. Awak nyoe ayah mantong kan? Awak nyoe ayah hana muphom cara diskusi. Taeu bak tanda-tanda. Lagèe nyan keunong tanda-tanda. Peue na droe tu. Nyang meunan. Mandum keunong tu. Hana kecuali. Kamoe boh balsem bak tanya na. Ayah. Ayah. Awak nyoe hana muphom diskusi, ayah. Kan maklum. Hai boh pane muphom teuma tinggai yub diskusi. Yub brok tinggai. Yub brok. Yub brok tinggai. Man ka yub brok kan lagèe cangguek cit ayah. Cangguek meunyoe yub brok nyan. Maka wajar. Cuman ayah cangguek nyang belakang teng tang teng tang teng itu kan ayah. Ya, ya, ya. Cuman bunoe ayah kan, bunoe bak surah Al-Baqarah, sibarang kasoe nyang hana jimeuhuköm ngon huköm Allah maka jikafé, ha? Jeulaih. Nyoe, tapi lé neupuwoe keudeh, bunoe ka jeulaih bunoe. Alah, abi, abi. Tapi kan, tapi na ayat saboh teuk ayah. Na rencana keuneuk lawan ayat nyan. Na, nyan kon lawan ayah. Inon lôn kheun ayat saboh teuk. Ati'ullah wa ati'ur rasul wa uli amri minkum. Nyang kiban ayat nyan ayah. Nyan peumimpin singoh nyang adé singoh, watèe ka lahé singoh. Nyoe peumimpin zalim, wajéb prang. Oh, jeulaih. Nyoe, nyoe. Nyang keu peumimpin zalim nyan dari pane lahé. Bunoe kan ka lheueh, buet maka jih bèk meutupat lé keunan Nabi. Bunoe kan ka lheueh peugah. Peumimpin nyan dari pane lahé. Dari rakyat. Nyoe, nyoe, kamoe, kamoe. Nyoe kaseb. Jadi bèk lé peupanyang lé enteuk. Nyoe. Kamoe jaweueb. Leumbô balsem keu jeuet lé. Sengka tabiah dah rasa. Ya, ya, kan? Bèk meucawa lé nah, ayah, nah. Bèk meucawa lé. Jih bèk meucawa lé. Ka meusagoe. Nyang meucawa lé Batam, cawa lagèe droeneuh jép kupi cit. Di droe glah-glah dua boh glah ka kupi, hana cawa-cawa lé, hana meucawa lé. Alhamdulillah. Meunoe cawa lom. Ya, ya. Droe mantong meucawa-cawa, meucawa-cawa babah that Abi. Nyoe hom hai lôn garong cawa mana tendok lam glah kan. Meucawa-cawa babah that tanyoe peugah ba. Nyang penting neugaris bawahi mantong ketika geupeugah lé ayah até kutanyong lé lôn. Nyang meunan ka beres. Ya, berarti ciri-ciri munafik, makna munafik, tanda-tanda ureueng munafik, peugah hana sesuai dengan peubuet. Dengan peubuet. Ya, ya, betul. Nyan salah saboh. Peugah mantong hana peubuet, nyan munafik cit. Peugah mantong hana peubuet, munafik. Apabila dipercaya, apabila dipercaya dikhianati, kan? Ha, maka apabila dipercaya dikhianati. Apabila phon pakat muprang, kan? Phon pakat muprang, watèe muprang plueng. Nyan munafik. Nyan munafik, tanda-tanda munafik. Neuterjemah keudroe laju. Jadi, geuyue cok merdeka, ya cok otonom. Nyan munafik. Nyan, bumbong. Nyan munafik. Munafik nyan. Maka hana muphom ayah. Ureueng munafik. Watèe phon pakat muprang, bak lhèe watèe muprang plueng. Ya. Hana lé plueng. Nyan pang tibang ya. Pang tibang. Bak lhèe nanti watèe merdeka nanggroe, woe nanggroe peugah droe peujuang. Kon lagèe nyan. Nyan keliru. Nyan pernyataan nyang keliru. Kon lagèe nyan jih. Kon, kon lagèe nyan. Oke. Nah. Tibang cit ya. Na nyang di luwa, na nyang di dalam. Geutanyoe beusaboh tujuan. Nyang meunan. Kon peue pép i luwa lé. Tamong keunoe dalam pruet, dalam peubuet, peubuet dalam. Tapeumerdeka. Kiban cara tapeumerdeka dalam? Talawan. Awai dalam, awai dalam keunoe mak geulundong nyoe sigoe sapo. Soe talawan? Si peugah ayo. Droeneuh meunyoe tapeumerdeka soe takeuneuk lawan? Kon Jawa. Nyoe kudayang, kudayang lôn. Neupeugah bunoe ayah, ayah nyang peugah bunoe bahwa pemimpin nyang zalim wajib taprang. Pemimpin nyang zalim, ayah. Kon ka tatanyong bak jari, soe nyang talawan? Deuh musoh tanyoe. Meumusoh dan keuturi. Pemimpin, pemimpin nyang zalim. Pemimpin nyang zalim. Ayah nyang peugah bunoe pemimpin nyang zalim. Deuh pemimpin. Soe nyang pemimpin? Soe nyang jeuet keu pemimpin, ayah? Nyan talawan ada man zalim. Soe nyang jeuet pemimpin, talawan saja pokok jih. Po. Po. Kiban cara talawan? Ha, soe nyang pemimpin nyang zalim, lawan. Tatimbak, ayah. Beuna, ya. Pane na tatimbak, nyan phon pikiran droe keu salah lé. Kon nyan timbak. Oh, kadang timbak meudeh iya, ya. Bati droe keu pikiran leumoh dah. Kiban cara prang, ayah? Kiban cara muprang, ayah? Kiban cara muprang, ayah? Mana, pane na lagèe nyan? Pernah muprang lôn, kata. Lôn trép ba hana muprang, ayah, nyoe. Ka 20 thôn hana muprang, ayah. Beutôi, pernah lôn cara muprang lé, ka tuwoe lôn cara muprang. Gara-gara awak nyoe nyang menyerah, ya. Ko paléh. Maka jeuet meucawa, maka bèk meucawa tanyoe, beupendirian tanyoe, akidah nyang teupat. Hanjeuet meucawa. Ayah, kulah Syafi'i turi. Hai, pakriban han taturi nyan panglima tanyoe. Peue kata nyoe? Teuntông ayah 7 buleuen, ayah, ho ni ayah. Lôn 7 buleuen jaga Teungku Abdullah Syafi'i, ayah. Maka peue padahal watèe umu lôn 2 thôn, Teungku Abdullah Syafi'i bak rumoh lôn geupeula kupi deh, ya. Buet Teungku Abdullah Syafi'i na neupeubuet uroe nyoe. Bati uroe nyoe tiban tan neupeubuet. Nyan keuh droeneuh munafék, uroe nyoe tiban tan neupeubuet. Droeneuh munafék. Ka payah pucap lom roh, kupikir. Eh, dah pucap, apa sabé? Eh, Teungku Abdullah Syafi'i geumuprang. Man uroe nyoe neupeugah bunoe hana bi muprang. Tiban lé cara lom. Kam jawa-jawa lom. Nyan cerita jih. Nyan keuh. Buet Teungku Abdullah Syafi'i, na buet droeneuh. Amanah kan? Nah, peugah keu nyan. Idroe nyang peubuet. Idroe nyang peubuet. Droeneuh sendiri neupeugah 7 buleuen neujaga. Teungku Abdullah Syafi'i han teubiet u luwa nanggroe kan nyan. Idroe nyang peubuet. U luwa nanggroe kan. Salah ngon hukum Allah, salah pertama dengan Allah, salah kedua dengan negara. Idroe nyang peubuet, lagèe Abdullah Syafi'i peubuet. Teungku Abdullah Syafi'i, ingat nyan seumeu udép geuh han teubiet u luwa nanggroe. Kan ka? Mai droen teubiet u luwa nanggroe ko? Maka saban lôn ngon Teungku Abdullah Syafi'i. Eh, bunoe peugah, yue ikot. Eh, neupeugah, yue peubuet lagèe Teungku Abdullah Syafi'i peubuet. Kiban cara, lôn hana kuteubiet lam luwa nanggroe. Amanah geuh nyan, tamumat idéh. Oh, tamumat bak amanah mantong, bèk tapeubuet-buet. Bak amanah tamumat. Man amanah mantong. Tapeubuet, watèe ka kong jeumaah tapeubuet. Ha, meunan. Maka jeuet cit, lôn neutanyong bak droeneuh. Kiban amanah Teungku Abdullah Syafi'i? Hai nyang peurtama, geuyue peurtama, tanyoe cok nanggroe. Nyoe amanah. Nyoe amanah. Eh, kiban cara tacok nanggroe? Hai, tacok nanggroe deungon cara nyang peurtama. Meunyoe tacok silom. Oh, bèk neupeuron-ron, nyan hanjeuet tapeugah haba lé. Bèk peuron-ron. Uroe nyoe droen neupeugah haba kon ngon aneuk miet nyoe. Ha. Kon ngon aneuk manyak neupeugah haba. Bunoe kon ilong siban lôn peugah haba, Ayah. Ilong hana lôn peuron-ron.